Khazani takuk tai bukuk song kuchong mangpli norok no chung phunugoi tongo Tripura land sanai rok tini ni saltam ni sarigo oba haike no borok ni mokol ni muktoi khiklaye sanu kok engke haise saboni bagai borok ni mokol ni muktoi haike ba saboni bagai borok ni sanmung Tripura land dokhono mo thangnai ni bagi da Tripura land haike ba tamni bagai borok ni mokol ni muktoi klainai ni nak Tripura land sanai abono sumong tabok Tripura hani joto lukurok ni bai thango kuchong mangpli norok no chung phunugoi tongo mokol ni muktoi tamoni bagai borok ni Tripura land ni mokol ni muktoi tamoni bagai klainai nang abono no bono tabok tamni bagai bini mokol ni muktoi klai ka abono chung bono sungnai bukok ini bumung tamo ana jamatia Podrai. Tamoni bagai ni mokol ni muktoi klainai nang Dini ani to phani bagai ang belai no khamai to masuk tamu bang tara bang keluksa ama bagai ang mudi no sa ani ko na sana mo sungo इसलिए मैं मोदी को कहना चाहती हूँ क्योंकि हम लोगों को हमारा Tripura land चाहिए इसे अभी से देखो आप लोग कितना लोग यहाँ पर जमी हुई है 9 से लेकर आज कितना हुआ 12 हुआ है 3 दिन हो गया अभी तक उस लोगों ने कुछ भी नहीं खाया कोई नहीं समझते हम लोग को कितना हम लोग को दुख पहुंचा रही है इसलिए हमको मोदी को कहना चाहती हूँ कि हमारा डिमांड पूरी कीजिए नहीं तो हम लोग यहाँ से नहीं हटेंगे हम कितने दुख यहाँ पर कोई भी नहीं खाया यहाँ पर सब लोग देख सकते हैं आप लोग Sabo khananai ni mokol ni muktoi nini Tripura land samane mokol ni muktoi nini khorang sabo khananai sini mokol ni muktoi sini borok sini no khanaya ko hai mana sung mane sarkar no pula thana mo sungo sini borok no tabo bo borok ko kuluk tong mayo tabo bo kusano kuluk tong mayo tabo pada sung ti saja gya ko buskang sini borok milip khai phunu go hai mana sini borok ro no borok sak na ya norok no kui tong mayo sini borok aman sung buskang go phaya na go sung Tripura land na go sini borok ro no sung mo thana baga sung Tripura land na go aman baga sung Tripura land no de sung Tripura land ya sa aro ni kutulya borok saya dengan tomani no ke mo phano no gya de mokol phunu gi nai ba sini borok tabo phano khasia sung Tripura land maya sa so aro ni kutulya hasani CPM party ni GMP song borok aba hakino chai to koi tong norok ni o andol norok sabe nei engka tamni mani aba bai Tripura land sombhob ya Tripura jo nengke tam Tripura land sung ko bui be party ba sung wa lai mani ya sung ona sini Tripura land no sung san ma se sung tu sang bai sung congress ni ba sung bui bai sung wa lai ya thanya sung sini Tripura land sung sini hani ba sung san ma se sung ka chana ka chana sung bola nya ni tok la nya ni sung phaya sung sini Tripura land sung no de sung bui be thak tok kong o ka bo thai ma ya de sung bu thak thak tok kong uni bola ba sung bu thak thak tok kong agyo hasi da ma haya rajani zum mola sin ma ha sin buni bola kro hai pa na sung buni bola sung mong sa hanya hai pa na sung sin Tripura land sung na ngo sung sin Tripura land du de sung sin okhora ngo Mumbai ke bawah sung sin kotong no sung sin khorang no rohna mo sungo bola sung na nai tong ma no sung bu sin Tripura land sung haru to sin bola ro ta bo ke ma hui tong ma yo sa ka thui tong ma yo bu sa ka tong no ma sa na nu ya hai pa na bola ne do go ri tong ma sa pa na bu sa ya ma sa ban tong sa ya ni bola ke sa khai tong hai pa na sung suwa sin bola ro bu sa sa ka ba ku lo gai bu ta sa gai ta bo sung sin ku na sa hos krai sin ku no bu ba ba na no ni sin ku no ama ku ni mu ya ku gai asung sa ro ma hai yin tong ha sung aman ba ka sung sin sa ya nang ya bu sung ro tin tong tong sin ni ko lang ma de so ba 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 khna na ngo bu ni ba tin khna na ngo ba ro sung no sin Tripura land ka sa ma na ba sung ro na ni na ngo engka tabok Tripura land mai kan norok tam khanyai sung maya sa ko ro tong nai sin bola ro no ku ba ma nu tong mai saya ke ba sa ni mai saya u tong mai ma ni sung saya u tong nai bola ro no tong nai sung sin Tripura ma ya sa ha kan tong nai sung ke bola bu na ni phaya kan no tok na ni phaya sung sin Tripura land sung ti ni tu sang party ba ku party ba ni sung wa la nya na ya o mo ku party ba ku roi o mo
singo sung sini Tipralan cipa sungo kasar sidi o Tipralan cimi sungo kasar sidi hanya secini buku barang teh mutangjak dia angke khajani takhok tai bukhuk song norok khana kana borok ni mokol ni muktui hai ke ba borok ni sanmung khajani takhok tai bukhuk song sikla rok ni sanmung sikla rok ni je borok ni semai tini oro tangjak norok serai serai ke nuk khana kok Triprani bisingtui khajani takhok tai bukhuk song norok ni thane chungtai ba phunugoi tongo oba hai ke borok ni semai tangjak Tripura len maya sak borok oro no thuinai o tok no aboni bagino borok ni mokol ni muktui borok ni Tripura len ni sanmung no sabok khana nai obono sumong tabo hastani joto lukrok ni thani norok nai tongde ok Tripura